Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Thupi la amene anakhalapo wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo a Clement Chiwaya lalowa m'manda m'boma la Mangochi. Ochita malonda ku Mzuzu agawana malo a boma amene kuli ofesi ya nduna komanso mtsogoleri wa dziko, ndipo boma lati ndilokhudzidwa kuti likubweza ngongole yokwana 4 billion kwacha ku dziko la India imene sinapindulire dziko lino. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, thupi la amene anakhalapo wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo a Clement Chiwaya alika m'manda m'boma la Mangochi. Mwambo wa maliro unachitikira pa bwalo la zamasewero la Mangochi. Yohane Simoni wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Isaac Salima. Kudali mfuwu wochuluka pamene thupi la Chiwaya limalowa m'manda masana aloweruka. Anthu ochokera dera lodzungulira boma la Mangochi sakadatha kudzigwira pamene amayika m'manda munthu amene akhala kumutchula tate wawo. Atonde, Chikomingo, Chititiri, Mpalamanga, Cheponde Ng'ombe ndi mayina achiyawo amene anthuwa akhala kutchula Achiwaya amene adakhalapo phungu wa dera lapakati m'boma la Mangochi. Mayina onsewa amatanthauza munthu olimba mtima amene tsopano imfa yalanda pakati pa anthu. Atsogoleri a ndale, amipingo, akumizi komanso anthu osiyanasiyana adakhamukira bwalo la zamasewero la Mangochi pamene mwambowu udachitikira kusanzikana ndi Achiwaya amene mwana wawo Bubire adayankhula mawu omvetsa chisoni amene adadzula mitima ya anthu ambiri. M'mawu ake mfumu yaikulu Mponda idati imfa ya Achiwaya ikhudza anthu ambiri amene amawadalira pa thandizo losiyanasiyana. Sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Guranhala adati malemuyu adali munthu odalirika kwambiri ku nyumba ya malamulo mbuyomu, kotero kuti nyumbayi nayonso yakhuzidwa kwambiri. Ndipo mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front Atupele Muluzi adati imfa ya Achiwaya yakhuza kwambiri chipani chawo, malinga ndi kuti malemuwa adalinso odalirika mchipanimu. A Everton Chimulirenji, a Gertrude Muthalika, a Kondwani Nankhumwa, a Bright Nsaka ndi anthu ena odziwika bwino amene adali nawo pa mwambowu. Achiwaya adamwalira lachinayi lapitali atadzombera ndi mfuti. Ndipo ochita malonda wena mu mzinda wa Mzuzu agawana malo a boma amene kuli maofesi a maunduna osiyanasiyana kuti azichitirako ntchito zawo za malonda. Mavendawa akuti achita izi atauzidwa ndi khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ponena kuti malowa amangokhala. Sam Kalimira ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times, mmodzi wa mavenda omwe amagulitsa nsomba a Umali James Perry anati akhonsolo ndomwe anavomereza kwena kuti apite pamalowa kuti azagulitsa malonda awo pa msika wochita usiku. Koma Perry anena kuti iwowa sakukondwa ndi nthawi yomwe khonsolo yawapatsa kuti azigulitsa ntchito malowa, ponena kuti ndi anthu ochepa omwe akagula katundu nthawi ya usiku. Ndi kuti pasa kwa malowa awa ndifo sangalalaso kwambiri. Ndi kudwa kwa matikiti amene akuninako ndifenso sangalalaso kwambiri. Koma angotiganizirako nthawi yoyalira. Chifukwa 5 o'clock sitingala unenzo latidwa tikiti. Koma atatipasa nthawi yoyenerera kuti tizidwa tikiti. Ife tidwa tikiti ndifokozeka kwambiri. Chifukwa malo akhala ovomerezeka. Tizibwera nthawi imene tikufuna ifeyo kuti tikafika pa malo okhazikika kuti tiziyala business. Mneneri wa khonsolo ya Mzuzu a McDonald Gondwe anatsimikiza kuti mavenda alolera mbali ina ya malo aboma komano awaletsa kamba kuti malowa ndi aboma. Agondwe anena kuti mavenda awa sanamve bwino ponena kuti khonsolo imanena kuti iwapatsa msewu ochokera ku maofesi a post office kukafika ku msika waukulu kumene adzigulitsa katundu wawo osati m'malo oyima galimoto, asitolo komanso malo aboma. Ife ngati khonsolo tili ndi malingaliro oti tiyambise misika ya madzulo, timati night market pa Chingereza. Ndicho linga choti mavenda ang'onoang'ono amene mwina
amakhala ndi zinthu zocheperako mwina za 5,000 2,000 nsika akatseka atha kumachita malonda awo pa night market imeneyi. Ndiyeno chilinganizo chake sikuti apite mu makapaki a anthu ena kapena apite maofisi a anthu ena. Akuluakulu kuchokera ku Office of President and Cabinet sadayankhulepo pa nkhani. Mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu akondwani Brian Nyasulu anauza Times kunena kuti osakudziwa pa zomwe zikuchitika pa nkhani. Posachedwapa wachiwiri kwa mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu Gift Desire Nyirenda anadandaula kunena kuti zinthu zina zomwe zikuchitika ku khonsolo ya Mzuzu zimachitika opanda akuluakulu a khonsoloyi kufunsa makhansala. Boma lati ndilokhudzidwa kuti likubweza ngongole yokwana 4 billion kwacha ku dziko la India imene sinapindulire dziko lino. Nduna ya zachuma a Felix Mlusu ndi imene anena izi polankhulapo pa malipoti akuti makampani atatu athonje akulephera kugwira ntchito yopititsa patsogolo ulimiwu. Gracious Mana walemba lipoti ili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira. Makampani atatu athonje a Ngabu, Balaka ndi Ngara anamangidwa ndi ngongole yokwana 4 billion kwacha kuchokera ku boma la India. Mneneri ku nduna wa zamalimidwe ya Gresham Lungu ati kampani ya ku Balaka yasiya kugwira ntchito. Iwo atinso makampani onsewa akulephera kufikira muyezo umene anayenera chifukwa thonje ndochepa. Nduna ya zachuma Felix Mlusu ati boma ndilokhudzidwa kuti likubweza ngongole pa makampani omwe akulephera kufikira pa muyezo omwe anawapangira. Boma lati kuti dziko lino lipindule pakufunika kuyika chidwi pa nkhani ya ulimi wa nthirira komanso mbewu zabwino. Mmodzi wa akuluakulu aku nduna wa zamalimidwe a Alexander Bulirani wanena izi pa msonkhano wa akatswiri a zamalimidwe ndi amabanki mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimjeka wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Fali Banda. Bulirani anati alimi omwe akwapeza ngongole ku banki ndi ochepa kwambiri ndipo anati izi ndizodandaulitsa. Tikupanganso malamulo ena okhuzana ndi agriculture financial strategy yomwe akubanki ndi fa boma likhala tikuyendesa kuonetsetsa kuti anthu ambiri azitha kumapeza ngongole kuchokera ku banki kuti ayike mu ntchito zawo za ulimi zinakupanga. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la mabanki Zandile Shawa anati monga mwamutu wa msonkhano wawo oti alimi azitha kupeza ngongole ku mabanki mosavuta, alimi akufunika athandizidwe. Iwo anati kuthandiza alimi kuthandiza kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Kafukufuku yemwe bungwe la National Statistics Office linapanga likusonyeza kuti mwa anthu 100 aliwonse anthu 17 okha ndi omwe amatha kupeza ngongole. Bungwe la madotolo la Society of Medical Doctors lati madotolo ake ayamba ndondomeko yopita ku midzi ndi uthenga olondola okhudza katemera wa nthenda ya COVID-19 kuti anthu ambiri akabayitse. Mlembi wamkulu wa bungweli mdziko muno a Parath Patel wanena izi pamene bungweli limalandira ndalama zokwana 9.6 million kwacha kuchokera ku NBS Bank imene cholinga chake ndi kugwira ntchito yozindikiritsa anthu zakufunika kwa katemerayu. Gracious Mana wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Fali Banda. Apatelo ati odwala ambiri omwe akugonekedwa mzipatala chifukwa cha matenda a COVID ndi anthu ochokera ku mudzi. Membala wa bungwe la madotolo a Ulemu Liwimba afotokoza cholinga cha kampeni. Kuyesesa kuti tigwire ntchitonso ndi azinzathu ku mudziku ngati amfumu mamemba a palamenti, anthu ngati amenewo amene tikuwaona ngati kuti ndi anthu amene ali ndi mphamvu kamene angatithandizenso kuwaphunzitsa anthu amudera am'midzi bwinobwino ndi amene atithandizenso izizi kuti tiyafikire anthu enieniwo. Mkulu woona za malonda ku banki ya NBS Atamanda Longwe ati banki yathandiza dokotala awa chifukwa anthu ambiri ku midzi akulephera kupita kukabayitsa chifukwa cha uthenga wabodza omwe kufalikira okhudzana ndi katemera wa COVID. So palibe malire, palibe koma tifuna kuti Malawi amene alilese apeze kuti uthenga ukamfika nanese afikirenso kwa ndani, kwa anthu ena kwadziwisa kuti katemera ubwino wake ndi chani. Unduna za umoyo posachedwapa wadandaula kuti anthu sakupita kukabayitsa katemerayo. Malingana ndi unduna za umoyo, anthu pafupi theka la 1 million alandira katemera yense pofika lachisanu.
Mukuona nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV, ndipo tikhati kupitiza kupatsani nkhani ziposachedwa apa musatalikire. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MultiChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhonza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankhawekha kiyosiki, ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sanasochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo, komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MultiChoice konko. Ndimapereka maservice a Go TV ndi DSTV, monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanitsa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25 Nsungwi, Kapiri, Area 23 Patang, ndipo ku Mzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi ku msika waukulu wa Mzuzu. DSTV ndi Go TV, sankhawekha. Takulandirani mmene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lalamula unduna wa zamphamvu za magetsi kuti uyambirenso ndondomeko yogula zinthu zosiyanasiyana yokhudza ntchito za magetsi am'madera akumidzi. Olankhulira bungweli a Greta Ndala watsimikiza izi. Rebecca Chimjeka ali ndi ripotili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira. Izi zadza malingana ndi kafukufuku yemwe bungwe la ACB linapanga mwezi wa June litalandira madandaulo oti panali katangale yemwe anapangidwa. Mwezi omwewo Times mukafukufuku wake inapezanso kuti ndalama za marep zakhala osawerengetsedwa pafupifupi zaka 23 zapitazo chiyambire ntchito yake mdziko muno. Ndipo Andala ati kafukufuku yemwe bungwe la ACB lapanga lapeza kuti izi nzoona, ndipo lauza unduna wa zamphamvu za magetsi kuti liyambirenso ndondomeko yopeza anthu oti agule zinthu zogwiritsira mu project yoyika magetsi m'madera akumudzi. Bungwe la Active Youth Initiative for Social Enhancement lati ndilokondwa kuti achinyamata ochuluka ochokera mdera la Bangwe mu mzinda wa Blantyre akutha kupeza thandizo pa nkhani zokhudza ubereki komanso kugonana. Bungweli pamodzi ndi konsolo ya mzinda wa Blantyre ndi thandizo lochokera ku Surf AIDS Malawi akhala akukhazikitsa project yongoyeserera chabe mdera la Bangwe yofuna kulimbikitsa anyamata kumapeza thandizo lokhudza ubereki ndi kugonana. Amase Ochisi ndi mkulu wa bungweli ndipo akufotokoza. Lelo tafika pano chifukwa chokuti tili ndi program yomwe tikulimbikitsa achinyamata mdera la Bangwe kuti apite ku Bangwe Health Center kukalandira ma services kapena chithandizo chosiyanasiyana chokhuzana ndi achinyamata. Monga mudziwa wachinyamata tikati wadwala kapena akufunikira chithandizo, sitikunena kuti wadwala. Chithandizo cha chinyamata china chokhuzana za umoyo sichikutengera kuti nyamata adwale. Program imene inamba zaka zitatu zapitazo ndipo tapindulapo ndithu. Kupindula kwake nkonena kuti anyamata ambiri akulandira chithandizo chosiyanasiyana, komanso kuli chiwerengero chambiri cha chinyamata amene akupita ku chipatala, komanso mavuto amene poyamba adalipo pa chipatala monga mastafu mwina samalandira bwino anyamata, nthawi zinabwera muchedwa kumene panopo sakubwera mwachedwa, akubwera munthawi yake, komanso akulandira achinyamatawo mwansangala chifukwa akudziwa kuti tikapanda kulandira mwansangala ripoti kumapita pompopompo. Amase Ochisi amene ali mkulu wa bungwe la Active Youth Initiative for Social Enhancement AISE.
ndipo Mary Kumwenda amene ndi nthumwi ya SAFAIDS Malawi anati ndiwokondwa kuti ntchitoyi yasintha zinthu kwa zaka zitatu zimene akhala akuyigwira. SAFAIDS ndi project imene ikutchedwa kuti transforming lives imene ntchito kwambiri imene kupanga kwambiri ndi kuonesesa kuti achinyamata ali kozopeza chithandizo chokhuzana uchembere wabwino ndiponso zokhuza ndi za mthupi mwawo. So iyi ndi project imene yakhala kupangidwa ku Bangwe kuno through ISAI panopa almost chaka chinocho chachitatu tikamafika December. Actually ya SAFAIDS chokhuzidwa kwambiri ndi project imene ISAI ipangirira because koyambira kwa project iyo apasidwa ma targets on the kwa anthu achinyamata amene akutha kuafikirira pokhuzana ndi nkhani imene ya sexual reproductive health. Ndi SAFAIDS ali osangala kwambiri because ma targets ambiri amene anapangidwa set kwa amene apatsidwa so kwa aise amene ndithu ambiri akwaniritsidwa. Mary Kumwenda akubungwe la SAFAIDS Malawi. Mkulu wa polisi mdziko muno a George Kainja wati ndi osangalala kamba kakuti bungwe la India Association lapereka ndalama zokwana 3 million kwacha kuti zithandize pa zokonzekera za mwambo okondwerera kuti Malawi Police Service yakwanitsa zaka 100 ikugwira ntchito. Akainja alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa mwambo olandira thandizoli. Rebecca Chimjeka ali ndi ripoti limene akuwerenga Fali Banda. Mmodzi mwa akuluakulu ku polisi asitamikaliza anati ndalamazi zithandiza zokonzekera kukondwerera kuti bungwe la polisi tsopano lakwanitsa zaka 100. Ichi chitithandiza kwambiri chifukwa choti tili ndi zambiri zopangika zomwe ziulira ndalama ndipo 300 million ndi ndalama yambiri yomwe ithandizira kuti zina zomwe zofunikira pa ndalama zomwe zimafuna zilowe pa chikonzero chimenechi zitithandizira kuti zikwaniritsidwe. Ndipo yemwe anayimira bungwe la India Association Jayesh Patel anati apereka ndalamazi kamba kakuti polisi yathandiza kuteteza miyoyo ya anthu komanso katundu mdziko muno kwa nthawi yayitali. Polisi inamba kugwira ntchito zake mdziko muno mchaka cha 1921. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Thupi lamene anakhalapo wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo a Clement Chiwaya alika m'manda mboma la Mangochi. Ochita malonda ena ku Mzuzu agawana malo aboma kumene kuli maofesi amaunduna osiyanasiyana. Ndipo boma lati ndilokhudzidwa ndi kuti likubweza ngongole yokwana 4 billion kwacha ku dziko la India imene sinapindulire dziko lino. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khani motalikana ndi anzanu, valani masiki nthawi zonse komanso kabaitseni katemera kuti mdziteteze komanso mteteze anzanu ku matenda a COVID-19. Mwana indine Ronald Mpaso, pitizani kuonera wailesi yakanema ya Times TTV. Festival ikubwera ku Blantyre kuyambira pa 1 mpaka pa 3 Oktoba ndi